To jest koncept wietołu. A, no tak. Super. A powiedz, co byś chciał dzisiaj pograć? No, wydaje mi się, że La Cadence byśmy mogli pograć. Na kadence, dobrze. Świetnie. Chcesz ją sobie zagrać w całości? Już ją pracujesz nad nią, czy dopiero zaczynasz? No, raczej zaczynam. Aha, zaczynasz, dobrze. Mhm. Czyli pewnie w całości nie będziesz grał na razie. No, raczej nie. Znaczy, no, mogę, ale... Aha, może chcesz sobie zagrać w całości, wiesz? No nie wiem, to jak panu jest wygodnie oczywiście. Jakby pan chciał teraz od razu na przykład zagrał i coś tam się panu nie będzie podobać, to może pan od razu powiedzieć, jak tu zagrać, poprawić. No jest to jakaś opcja faktycznie. No dobra, no to może zagraj, zobaczymy co się wydarzy. No okej.
Brawo. Dziękuję. No i zobacz, i całą zagrałeś. A powiedz, jak długo nad nią pracujesz, tak z ciekawości? O nie wiem, szczerze nie pamiętam. Rozumiem. Szczęśliwi czasu nie liczą. Dokładnie. Bardzo dobrze. Leonie, wiesz co? Bardzo dużo pięknych rzeczy tutaj robisz. Wydaje mi się, że po prostu musimy pracować nad jakością tego wszystkiego, żeby to coraz lepsze było. I coraz, wiesz, wygodniejsze też. Taka techniczna sprawa. Zastanawiam się, czy ty możesz stanąć tak, żebym cię bardziej widział, wiesz, w całości? Nie wiem, to może jakbym trochę tak bardziej... O, widzisz. I trochę się odsunął, może tak. To by było super, żebym też prawą rękę, wiesz, widział. Bomba. A w tą lampę nie zahaczysz, tak? Ona jest gdzieś tam dalej. Nie, nie zahaczę raczej. Dobrze. Zobaczymy. Dobrze. No już parę razy się zdarzyło mi już zahaczyć, ale... Słuchaj, wydaje mi się, że taką rzeczą, którą bym być może trochę zmienił, jest to zejście sekstowe, jak masz, i tam później są te akcenty. Być może, że można je troszeczkę zagrać szerzej i minimalnie śpiewniej. Dobra. Żeby uważać na prawą rękę, żeby ten atak, wiesz, który grasz na akcencie, żeby on był trochę śpiewniejszy może. Jasne. A zobacz, ten raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj troszkę poczekać smyczkiem. Tiram, tram. Tak jest. Tak? Dobra. Zobacz, jak zaczynasz ten takt, teraz to grasz z powietrza, a może troszkę połączyć, wiesz, te nuty. Ostatnią. Tak, mniej Właśnie, więcej? właśnie. Mhm. To może... Wydaje mi się, że ta część, te części skrajne, że one są takie bardzo śpiewne i wiesz, raczej legato, czy jak to powiedzieć, oczywiście są tam różne artykulacje, ale wydaje mi się, że to jest trochę takie śpiewanie na skrzypcach, te części, nie? W odróżnieniu od tego środka, gdzie zasuwamy Racja. szybciutko bardzo. Jak grasz tą pierwszą linijkę, to też na tych długich nutach tak jakby starać się rozwijać je, wiesz, żeby one się łączyły, żeby to rosło. Jest crescendo od trzeciego taktu i później znowu, żeby jak masz już ten akord, żeby jakby dojść do niego, wiesz, na tych nutach, trochę w lewej ręce, ale też w prawej, żeby napięcie rosło. Chodź zobaczymy sobie jeszcze raz od początku. Jak zaczynasz, wiesz, to jest jakiś taki, wyobraź sobie, że jesteś na sali, wiesz, dużej i śledzimy każdy twój ruch i coś takiego w tym początku jest, wiesz, że bierzesz oddech, auftakt. Jakby, wiesz, oddech prawą ręką wziąć na długą nutę. Dobra, a spróbuj to zrobić jeszcze prawą ręką bardziej, a lewą nie. Lewa spokojnie sobie czeka, a prawa. Bam. A może lepszy początek dźwięku? Chyba, żeby się pojawił, wiesz. A spróbuj, pamiętasz, mówiliśmy o tym przegubie. Spróbuj troszkę wyżej przegub. Jakby, żeby całą ręką położyć. Nie kłaść tutaj ręką smyczka,
Widzisz mnie? Widzisz mnie. Tak, widzę, widzę. Tylko jakby, wiesz, pomyśleć o tym początku, tak jakbyś myślał z łokcia czy z ramienia w ogóle. Jakby biorę oddech i kładę. Biorę oddech i kładę. A zobacz jeszcze lewą rękę. Lewa ręka bez ruchu, prawa bierze oddech. Dobra. Albo słyszałeś? Początek był, a żeby się pojawił. Żeby się pojawił, wiesz, dźwięk. Czyli zobacz, całe ramię idzie i jakby całym ramieniem, tak jakbyś, wiesz, wskakiwał, czy wsiadał delikatnie do samochodu, do pociągu, który już minimalnie jedzie. No wiesz, czy jakby oczywiście nie szybko, on dopiero zaczyna jechać. I wiesz, jakby ta ręka już jedzie i dotyka struny. Dobra. No teraz nie wyszło. Właśnie, żeby się jakby zastanawiać, wiesz, nad tym początkiem dźwięku, że to jest taki magiczny moment, kiedy ty zaczynasz grać, wiesz, i w momencie, kiedy ten początek jest taki trochę, wiesz, że nie masz nad nim aż takiej kontroli, to też nasza uwaga się słuchacza, No tak. prawda, żeby po prostu sobie poćwiczyć, możesz sobie tak poćwiczyć, wiesz, parę razy sam ten początek, żeby ten ruch nic się nie kosztował. Właściwie nie trzymać tutaj smyczka, nie skupiać się na tym, tylko pomyśleć bardziej właściwie z całego ramienia, może z łokcia, może... Tak jakbyś chciał, wiesz, nie wiem, pogłaskać kota i go nie obudzić. O, już lepiej, dobrą stronę. Brawo. A spróbuj podnieść sobie trochę łokieć wyżej. O, jest łatwiej? No chyba tak. No Ja właśnie. też trochę inaczej słyszę, bo mam takie słuchawki, że ten dźwięk się wydaje taki miększy bardziej, więc to A, też może być... no tak. Może mi się wydawać inaczej, że gram, a pan będzie inaczej słyszał. No wiadomo, to też jest tutaj technologia. A zdejmij słuchawki na chwileczkę i spróbuj. A to nie będzie chyba pan nie słyszał, nie wiem. To spróbuj sobie 4 razy zacząć ten Dobra. i ten. Możesz się gdzieś blisko położyć? Aha. Oj. Ka? O, okej. Bo tutaj nie mam 3 rąk, żeby założyć słuchawki i trzymać skrzypce. Wiesz co, mógłbyś co zrobić? Że na jednym uchu sobie jakby trochę zdjąć te słuchawki, rozumiesz? Żeby No to chyba na tym. mieć tak, o ile to się, wiesz, utrzymają ci się słuchawki. Żeby mieć jakby, Chyba się utrzymają. tak? Żeby mieć jakby połączenie z wiesz, z Z realną... prawdziwym dźwiękiem. Właśnie. No. No dobra, to spróbujmy sobie zagrać ten temacik i właśnie rozwijać dźwięki, te długie. Zobacz. Teraz łączę. Bez szarpnięcia. Jest taki na legato, jakby zmieniam smyczek, ale w zasadzie połączenie jest duże. A spróbuj jeszcze taki ruch. Bardziej wibracje. A spróbuj bez skrzypiec, zobacz. Aha. Taki ruch zrobić.
Jakby poczuć tutaj w przegubie, wiesz, ataki. O, tutaj. Okablowany jesteś. Tak, tutaj jest strasznie dużo kabli teraz u mnie. I teraz na górze taki ruch, zobacz. I teraz zobacz, stawiam ten pierwszy palec i jakby pamiętam trochę o tym przegubie, o tym luzie. Dobra. Na trzeci palec wjeżdża, czy na pierwszy? Na trzeci, czy na pierwszy? No trzeci. A spróbuj sobie bez szarpnięcia. Nawet jeśli to miałoby być jakieś takie długie glissando portamento, to się nie przejmuj. Bez szarpnięcia. Aha, a jeszcze spokojniejsze. Wyobraź sobie takiego mistrza kung fu, wiesz, w ogrodzie. On po tak prostu... powoli, tak tymi nogami rusza. O to chodzi, wiesz. Tai chi, kung fu, sie i tak dalej. Aha. I uwaga, połączenie? Tak. A, okej. Że te połączenia są, wiesz, jakby płynne zupełnie. Brawo. Brawo! Żeby uświadomić sobie, że tak naprawdę mamy dużo czasu tam, wiesz. W momencie, kiedy się zawaham i zacznę się śpieszyć, to jakby burzę, wiesz, to jakby, wiesz, słońce wstawało, ten początek jest taki, albo kwiat się rozwijał, wiesz, w timelapsie jakimś przyspieszonym. A spróbuj jeszcze pierwszy puścić kiść. Bo on tak jest, że on jakby mi wibruje i potem nagle jakoś ta ręka, nie wiem, jakoś się spina i po prostu mi zaczyna przyspieszać, nie wiem. Jasne. I pracuje. Poćwicz sobie po prostu, nie śpiesząc się, powtarzając sobie ten dźwięk. Być może ważne, wiesz, jak stawiasz palec, żeby ten pierwszy postawić dosyć płasko. Jakby tak go rozpłaszczyć, wiesz, fajnie. O, to. No i oczywiście, wiesz, kwestia smaku też jest, że nie chcemy z tego zrobić jakiegoś, wiesz, jakiegoś lotniskowca czy coś. Ale też nie chcę zrobić takiego... No właśnie, no właśnie, Więc właśnie. trzeba tak znaleźć ten środek. Oczywiście, wiesz, na pewno jest wiele różnych sposobów zagrania tej nuty. Ja akurat lubię w taki sposób, ale to nie znaczy, że inny sposób wibracji, czy nawet zagranie bez wibracji będzie niedobre. Możesz zacząć bez wibracji, a potem troszkę... Dopiero pod koniec. Tak. Wiesz, to jest... Właśnie mi się na przykład podoba taki, że tak na początku nie ma wibracji, tak mi się to kojarzy z jakimś takim polem pustym i tak tam w oddali dopiero się wyłaniają jakieś drzewa czy coś, tak, no nie wiem. Super. To moja wizja tego Bomba. dźwięku. Ciekawe, co za tymi drzewami. Racja. A za tymi drzewami to w tej drugiej części to trudno powiedzieć, co to jest w ogóle. A tutaj jak przestawiasz palce, możesz sobie poćwiczyć, żeby po prostu się zatrzymać, wiesz?
zatrzymać, przestawić. Właśnie. I zobacz, spróbuj, jakby zatrzymuję się i mam bardzo dużo czasu i jest mi wygodnie tutaj. Dobra, zatrzymuję się, ale lewa ręka sobie przestawia, żeby tak jakby to znowu w zwolnionym tempie, wiesz. Dobra. Uważaj na C, żeby czyściutko było. Septymka chyba niżej. S niżej chyba troszkę. Oj, oj, oj. To jest. Właśnie. Też tak sobie tak rozwibrować to. Pięknie. Mhm. I pamiętaj, że żeby to osiągnąć, ten efekt, musisz w prawej ręce mieć, wiesz, spokój. Tak? Czyli być może, że nawet można pomyśleć, że jak łamiesz ten akord, czy grasz to możesz sobie poczekać troszkę i jakby zwolnić prawą rękę. To samo znowu zwalniam prawą. Wtedy mam czas, żeby tę nutę rozwinąć. Mhm. Leonie, świetnie. Wiesz, to jest niuans, ale ważny, żeby to... Żeby to połączenie dobrze zrobić. Też legato, titram i złamać fajnie. Musisz popracuj nad tym połączeniem przy żabce, nie? Żeby tutaj właśnie titram, tę ósemkę i akord coś łączyło, coś było tam razem. Tak jakby ta ósemka jest troszeczkę przeleciana, niedograna. No mi też mi się tak wydaje. Trochę dłużej zagrać. Okej. A wiesz, jak masz ten akord, to za dużo czasu i smyczka zajmuje ci łamanie. Spróbuj od razu złapać. Tak, złamać na dole. Teraz zagrałeś szybciej, ale tyle samo smyczka zużyłeś. A spróbuj złamać niżej w smyczku. Gdzieś tutaj, żeby ta długa nuta, wiesz, była... Coś takiego. Właśnie. I potem poczekaj sobie, poczekaj sobie na sekście. Czyli to jest dla mnie niewygodne strasznie zejście też. To na tą septymę. I ona jakby wychodzi, kiedy ja tak te nuty jakby o tak tam
tam oddzielam, a właśnie mi się wydaje, że to by raczej lepiej brzmiało, jakby to było legato i tak nie wiem, jak to zagrać. Wiesz co? Mnie zawsze ojciec uczył takich zejść w ten sposób, że mam drugi palec, prawda? Teraz podnoszę trzeci. Może to ci pomoże. Że jakby na to des zjeżdżam drugim, a jednocześnie podnoszę trzeci palec. Jakby myślę o tym. A jeszcze To do góry jest. spróbuj trzeci podnieść jeszcze wyżej trzeci palec podnieść. Żeby taka była świadomość w tym palcu, gdzie on idzie. Dobra, zagraj z pierwszym. Pamiętaj, żeby oszczędzić smyczek na początku. A zagraj dwie równe nuty, bo to są ćwiartki. Dobra, a jeszcze nie martwiłbym się o to glissando. Po prostu je zagrał. Połączył. Tak. Tak, i teraz zobacz. I teraz znowu podnoszę czwarty, drugi. Czyli to jest taka technika, która lewą ręką jakby łączy nutki. I wtedy być może nie potrzebujesz prawą aż tak sobie pomagać. Prawda? Tylko możesz bardziej zagrać legato. Tak. Nie wiem, czy to rozwiało twoje Tak, tutaj. tak. Tak? No bo zawsze, no tak teraz sobie uświadomiłem, że jak się tą prawą ręką nie leguje, to w zasadzie lewą też można spróbować. Właśnie. Czy Ja jestem nie raczej... tylko smyczkiem. Ja jestem raczej nawet ze szkoły, która właśnie tą lewą rękę w tych kwestiach bardzo, zawsze wspiera. Tak, że lewą ręką możesz dużo zrobić rzeczy, które później jakby prawa ręka na zasadzie synchronu i działania takiego, synchronicznego później pomaga. No dobra, to zagrajmy sobie od tej drugiej linijki jeszcze raz spokojnie. Dobra. Wiesz, Leon, coś takiego jest w takich nutach, takich zerwanych, że jak one są takie, to coś takiego jest, że ta ręka i w ogóle muzyka minimalnie się spina. To jest niuans, ale że jak zrywasz nutę, że to jest jakby, idziesz w górę, ale za chwilę idziesz w dół. Tak jakby podskakujesz, przeskakujesz coś, ale za chwilkę, spadasz. Tak? Czyli żeby ten ruch był taki. Płynny. Żeby to było raczej w takiej formie oddechu chyba. Właśnie, Tak. właśnie, dokładnie o to mi chodzi. Często w takich miejscach, dwudźwiękowych, główną rzeczą, o którą się martwimy, jest intonacja. I ćwiczymy tą intonację, ustawiamy te palce, a zapominamy o ważnej rzeczy, jaką jest po prostu, fraza i linia.
Może spróbujmy sobie zagrać te takty teraz, czyli od tego trzeciego taktu w drugiej linijce, oddzielnie głosami. Najpierw górę, a potem dół, zobacz. I spróbuj zagrać najpiękniej jak potrafisz. A grać jakby tercję, tylko w sensie... A palcami? spróbuj nawet bez tercji zagrać, tylko samą górę. O właśnie, a spróbuj jeszcze z super legato połączyć, wszystko zaśpiewać. Bo te akcenty, wiesz, te akcenty też możesz grać, mimo że grasz legato, to możesz zagrać też te akcenty. Tak jakby dwóch skrzypków grało, wiesz. Mhm. Brawo. I dół? Tak. I zawsze takie rzeczy, oczywiście trzeba je poćwiczyć na intonacji i tak dalej, ale jakby szukać, wiesz, muzyki w tej gamie. Nie, że ćwiczę jakby tylko część tej, ale ta gama, że to tak schodzi ti-ra-ra-ra, wiesz, po gamie to też ma fajne znaczenie, to jest takie, właściwie to też robi wrażenie tej polifonii fajne. Brawo Leonie. Tam dużo już było właśnie tego, o co nam chodzi. Pięknie. Zastanawiam się, co myślisz o tych współbrzmieniach? Czy... Jakby one osobno są takie chyba niezbyt miłe dla ucha, bo to są głównie septymy, ale one razem jakby tworzą melodię strasznie ładną. Tak, też mi się podoba. Bardzo lubię też to... To tak pięknie, wiesz, skrzypce brzmią Jeszcze przy z tym tym. takim wjazdem na to w ogóle. Właśnie, żeby sobie wziąć pięknie. czas. Jak coś ci się takiego podoba, to weź czas. Jak jest coś ładnego, ładne współbrzmienie, jakiś, wiesz, coś masz, jakieś ładne wyobrażenie, coś wystaje jakby z tej frazy, to pokazać troszeczkę możesz. Nie śpieszyć się tam. Chodź, zagramy te dwa ostatnie takty. A próbowałeś grać te oryginalne łuki? Się wydaje, Lepiej z tymi łukami? Lepiej. Bo jak tak grałem... Według mnie lepiej. Te tercje. Słucham? Jak te tercje grałem na początku, prawda? Te Tak. to mi się wydawało, że jak te będą właśnie takie staccato, znaczy, no nie słynie staccato, tylko z takimi akcentami, potem te będą takie legato, to wydawało mi się, że to nie będzie jakoś super brzmiało. Że jakby, no te w podobnym stylu chciałem tak zagrać jak te tercje. Rozumiem. No jest to jakiś pomysł. Z drugiej strony może Wieniawski wiedział, co robi.
ale Rację. warto sprawdzić. Wiesz, na pewno warto ćwiczyć w różny sposób. Bardzo różny. Sprawdzić różne. Jak coś ci się wydaje, czujesz, że coś jest ciekawe, to iść w tę stronę i sprawdzić to. No dobra. Powiedz, czy masz jakiś sposób na te wejścia, na te trójdźwięki tak wysoko, tam za chwileczkę, za dwa... Tak, mam. I wygląda on mniej więcej. I jakby każdy po kolei dźwięk i potem na początku, no właśnie osobno i potem na przykład najpierw ten dół, a potem Aha. i tak jakoś się dojdzie do skutku w końcu. Słusznie. A słuchaj, gdyby poćwiczyć tak jak ćwiczysz, tylko jeszcze ćwiczyć tę drogę z powrotną, jakby wiesz, do góry zagrać, ale też w dół, żeby ręka zobaczyła, poznała tę drogę jakby w dwie strony. Być może, że to może jeszcze pomóc, wiesz? Ale później jak już grasz, nie ćwiczysz, tylko grasz, to myślisz o drugim palcu? Właśnie jakby na drugi No palec? tak, jakby on jest taką podstawą dla mnie, że Aha. gram i do niego dostawiam te palce potem. Okej, właśnie. Właśnie. Myślę, że to Wydaje mi ważne, się, że tak, żeby mieć tę Ten pierwszy podstawę. jest, I ten pierwszy akord według mnie jest bardziej niewygodny, ale już ten drugi, i tam na górę to już tak łatwiej. mi się Aha, rozumiem. No właśnie, żeby jakby tą rękę, wiesz, wyćwiczyć w tym... Ja też sobie gram w dół wtedy. Co mi się wydaje ważne, wiesz, przy takim ćwiczeniu, żeby nie ćwiczyć tego wejścia tylko szybko. Tylko też poćwiczyć jakby zupełnie luźno, wiesz, żeby nie uczyć ręki jakiegoś panicznego wskakiwania tam na górę, tylko fajnie poznać tą drogę na luzie, żeby mięśnie były luźne, wiesz. Tak. I być może właśnie grać wszystkimi sobie palcami. Bo oddzielnie, prawda? Super. Okej. Chciałem zwrócić twoją uwagę do nie... Dwa. Raz, dwa, trzy. Żeby być może tutaj nie śpieszyć się, wiesz? No, to jest takie miejsce, że raczej chcemy uciekać, bo jest niewygodnie. Ale też, wiesz, jakąś chwałą jest, też zostanie tam i zagranie tego pięknie, tak? Żeby pokazać ten rejon skrzypiec rzadziej odwiedzany, a ten kolor tutaj instrumentu jest bardzo piękny i taki, wiesz, nie wiem jak to powiedzieć, agitato taki bardzo jest, wzburzony. No, żeby tam właśnie poćwiczyć, żeby tam przytrzymać trochę smyczek i pograć, i wygrać to, wygrać. Lewa ręka całkiem fajnie. Pomyśl jeszcze, jak będziesz ćwiczył o prawej, tak? Żeby właśnie prawą się nie śpieszyć, żeby mieć czas na to, tak? Czyli wiesz, przy zmianie smyczka troszeczkę tutaj połączyć i być może właśnie pomyśleć o tej prędkości smyczka, że możesz ją minimalnie zwolnić. Zagraj jeszcze raz proszę to miejsce. Dobra. To jest właśnie zejście. Spróbuj je poćwiczyć tak, jak ćwiczyliśmy tam to wcześniej. Tak, czyli jakby ćwiczę zmianę pozycji. Brawo. Świetnie. I pomyśl o tym, że ta zmiana pozycji musi być zsynchronizowana ze zmianą smyczka.
Tak? Czyli jakby pomóc prawą ręką dać trochę czasu lewej na tą zmianę. Nie śpieszyć się ze zmianą smyczka. Już jest lepiej. Już jest lepiej. Często właśnie taka świadomość tego, że w smyczku musimy poczekać, czy chwileczkę, wiesz, dłużej coś zagrać, czy wolniej, daje szansę zagrania łatwiej czegoś lewą ręką. Leonie, to będziemy powoli kończyć. Pomyśl sobie właśnie o tej części kadencji, żeby pomyśleć o prawej ręce, o tych zmianach, dobra? I o tym w lewej, co możesz jeszcze zrobić, żeby malować, wiesz, te crescenda jeszcze lewą ręką bardziej, tak? Żeby jakby to rosło, wiesz, dźwiękowo. Być może właśnie ten ruch jeszcze wzmacniać. No i te parę miejsc, które ćwiczyliśmy, żeby tak jakby ta część rosła w jakości w tym, że ją coraz piękniej śpiewasz, wiesz. Super, Dobrze. super. Dzięki wielkie. Dziękuję również.